Tekɛ video mi cä la̱r nɛ pay dhieec. Ɛ video mɔnä tekɛ gua̱th da̱ŋ bäkɛl ti ca gɔ̱r ɛ kumɛ Jubɛ mɔ ti kualɛ näk ni Nuääri. Gua̱th da̱ŋ bäkɛl cä kɛ analyze ni gɔaa, cä kɛ la̱r kɔn ni gɔaa. Mëë cä kɛ la̱r nɛ pay dhieec. Jɛn in te di mi kuanɛ kɛ nyɔk guey, nyɔk go̱o̱rɛ video dee ni ji̱ nyɔk guey. Kɛn tuɔɔk kɛ kɛ yikɛ tuɔɔk. Ɛŋuni ti ti kä video kä. Thil thuɔ̱k mi dɔ̱ŋ banɛ wä nyɔk jiäk ɛnyɔ ɛn thuɔ̱k di̱i̱t. Kɛn a rɛy gua̱th nambär kɛli. Kä ti ti diaal i̱ tuɔɔk ti. Ɛ rɛw bäth ɛn ti da̱kɛ Junub, da̱kɛ nä piny kɛ ti na̱k kɛ Nuääri. Kɛl ci Ja̱a̱ŋ tɔ̱ kɛ kumɛ ja̱a̱ni mɔ cɛ kuäär cɛ go̱o̱r ba naŋ Nuääri. Rɛwdɛ kɛn dual kɛ mi wa kuäär wä naŋ Nuääri bi Nuääri bakɔ bi luɔc tɛr. Ɛn kɛ rɛw ti ti da̱kɛ Junub ti li̱w wä Nuääri. Cuɔm kɛ rɔ̱diɛn wuni kuäär mɛ mi wanɛ jɛ wä pal na̱a̱ŋ canɛ bi nyɔ jiɛ jɔw nyɔ. Wuni kuäär mɛ mi wanɛ jɛ wä pal na̱a̱ŋ bi Nuäär ba kɔn bɛ luɔ̱c tɛr ba kɔn bɛ nä nɛ yom canɛ pal na̱a̱ŋ canɛ bi tekɛ Junub banɛ thiran. Ɛn kɛn ti di da̱kɛ Junub ɛn ti diaal i̱ kuay gɔr thi̱n i̱ kɛ ŋa ɛn ti diaal i̱ kuay lär Nuääri ti. Ɛ te ya mat ni kɛ thi̱n. Ti kɛ ŋuɔ̱t mi yiɛn kɛ kuäär. Ɛn jɛn in gaŋkɛ kuäär kɛnɛ dual. Ɛn kɛn ti ɛn video guey ni jɛ. Dee la tɛɛrɛ telephone mi tekɛ cam jɛ mi yɛ mi la juuc yɛn Nuäär kuey min tɛɛrɛ. Kɛ yɛn Nuääri wanɛ lim kamdan mual wanɛ lim kä Ja̱a̱ŋ. La jɛ guiyɛ video jɛ te kɔn la liɛŋ ni jɛ mi yɛ mi dee lɔc bath bä mi yɛ mi go̱o̱r dee lɔc dee Nuäär dee kɔ. Kɛ mi yɛ mi thuɔ̱ɔ̱r dee par wee. Ɛ video jɛ te ni rɛy telephone du dee winya la liŋ inyɔ. Ɛŋu mi te mi de mi mɔ thuɔ̱ɔ̱ thi̱n in gua̱th da̱ŋ bäkɛl i̱ tɛkɛ thuɔ̱ɔ̱ kiɛ thilɛ thuɔ̱ɔ̱ thi̱n kä tuɔɔk kɛ kɛ yi̱k kɛ tuɔɔk. La liɛŋ nɛ jɛ thil thuɔ̱ɔ̱ mi dɔ̱ŋ mi bi nyɔk jiäk inyɔ mi thilɛ jɛ rɛy video kä mɛ cɛ lɛrɛ. Ɛn rɛw ti kɛ ɛn gat nun da̱ŋ bäkɛl i̱ ya nyɔk gɔ̱r thi̱n i̱ thil thuɔ̱ɔ̱ mi dɔ̱ŋ bi nyɔk jiäk inyɔ. Ɛn jɛn thuɔ̱ɔ̱ ni kɔn ni lakin canɛ thuɔ̱ɔ̱ liɛŋ rɛy canɛ go̱o̱r. Cu jɛ kɔn kä Junub ca gɔ̱a̱r ŋuɔ̱nɛ. Kuanɛ la wanɛ kɔn Nuääri ni ciaŋ ɛ liɛw ni kɛ kui̱ gat mɛ cäär. Gua̱th da̱ŋ bäkɛl ti li̱w kɔn ca kɛ gɔ̱a̱r warɛgak kä mɛnä. Lia̱a̱ mɛ li̱w kɔn nɛ. Mɛ bär jɔkɛ la lar kɛ yɛn ni ciaŋ bär jɔkɛ. Number one ɛn jɛn ɔ ba mun Nuääri ba mayɛ kɛn Ja̱a̱ŋ. Number one. Ba mun Nuääri ba ɛn jɛn yanɛ nɛn bä. Dia̱a̱c kɛ kɔn dɔɔ. Canɛ nɛn. Mundan ba may kä mundan ba may di kɛn ba luäŋ di maydɛ. Cikɛ ben kɛ ba kɔn bok kɛ riath nhial li. Bom bok kɛ kɔn kɛ riath nhial. Jɛn ɔ dhia̱a̱c kɔn dɔɔ dua̱a̱c kɔn dual. Banɛ yɛ puɔt kɛ mä bek kɛ nhial. Canɛ capdɛ yanɛ bi jɛ. Ba kɔn bok ba waŋ gua̱th tɔ. Bandan wi̱i̱ banɛ puɔt banɛ la refugee kä wi̱i̱ ni kɔŋ bi ben ba dhɔr ba bɛ jiɛ luɔth kɛn. Mi lar kɛ jɛ nɔ dua̱a̱c kɔn dual. Kä ca nɛn ni lar kɛn bä ɛn tactics ni cik wee kɔn cu jal lɛn kɛ yɛr mi naan ni pua̱nykiɛn pa̱ny. Kɛ wee kɛn ti wa bok kɛ cap. Kɛ wee bia kul nɛn wee nyɛn tactics pa̱ny mi lar kɛ. Kɔn mi bo̱o̱ni kɛ mɔ cuɔni kɛ dil yɛr mi bo̱o̱ni ni pa̱ny ɛn pa̱ny. Lɛl kɛn dee yɛr mi dua̱a̱c kɛ dɔɔr. Ɛ jɛn ban wi̱n ɛn sometimes bal nään ɛn ɛ ri tɔ̱tɔ̱ kɛn tɔ̱. Mi lar kɛ kɛn dhia̱a̱c kɛ ni kɔn dɔɔr banɛ puɔt dua̱a̱c ni kɔn dual. Banɛ la refugee kä Ethiopia, kä Uganda, kä Kenya ba mun ba bi kuany duɔth kɛn. Cikɛ wi̱i̱ kɔn mi wanɛ kɛ lɛl, mi wanɛ kɛ lɛl ni bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛ dɔ̱ŋ bi in dieel mɛ te kɔnɛ bɛ fail. Mi wan mi wee kän yanɛ ku luäŋ juɔ̱ɔ̱c Nuääri bɛ bi bɛc kɔn ɛlɔ̱ŋ walɛ. Ci wee kɔn pa̱a̱r ni jɛ. Kɛ pɛl liɛn kɛn ja̱ i̱ wee pa̱a̱r ni jɛ. Ɛnɛ ɛn mi wanɛ nɔ. Number two ya gɔr kɛn lo̱k kɛ a kä wee ro̱l nath. Mi na te nɛy te la liɛŋ ɛn ro̱l nath tɛk ro̱l amɛ dee kam raar kä Junub. Lo̱k kɛ kɛn. Lakin kɛ ŋu kit ko̱r mɛnä, they are supporting it, kua support kɛn. Mi kua support jɛ kɛn. Ɛn jɛ nun nɛ bɛ ti kɛ division kam ni Nuɔrɛ. Ɛnɛ ku can bi ruac kɛ thuk kɛɛl rɛy ko̱rɛ. In se dee ruac kɔn kɛ thuk kɛɛl bɛ te nɛy ri wee go̱r kɛ ro̱l nath, bɛ te nɛy ri wee tɛɛr kɛ ni ko̱r Junub. Kɛ tɛɛr kɛ ni mi may kɛ dhɔr amɛ. So bi na yu ten kam ni tɔ ci na bi bum. Bɛ te group ɛ kɔn ji̱ ro̱l nath, bɛ te group ɛ tɛɛr kɛ ni ɣöö yak kɛ kɔ, bɛ te group ɛ tɛɛr kɛ ni ɣöö IO. Ci Nuɔrɛ ca bi tɛɛr ɣöö ɛ kɔn Nuɔrɛ te yak kɛ te may kɛ munda. Na kɛ kɛn kam lɛɛrɛ nɔ. Ɛn number two nɔ kɔn Nuɔr liɛŋ ni nɛ gɔaa. Number three, cikɛ wee bak kɔn kua̱r Nuɔri ti te kä kumɛ. Bikɛ wä dɔŋ ni dɔɔr. La wä ciɛ nɛ ti dee dɔŋ kä Junub. Bi wä dɔŋ ni dɔɔr. Mi lɔr kɛ kɛn ɛn gua̱a̱th mɔnä. Kua̱r Nuääri ti kɔn, Nuäär wee ti kɔn muɔc kɛ position ti kɔn ti kɛl kɛ. Ɛnɛ. Ɛn jɛn lɔr kɛ kɛn. Kä kɛn mɔ nɛnɛ kɛ mɔ. La mɔ la muɔc kɛ ran position. Ba jäänä hometown dɛ, kɛ ni ciäändɛ. Ba wä jiök wä nä ɔ. Kɛn yakɛ promise kɛ promise mä di̱i̱t. Yakɛ jiök ji̱n. Ko̱n la nak kɔn raan banɛ guic gaat kä ram bɛ luny rɛydan walɛ kɛ yɛ bi luny jɔw. Ca kɛ moc promise. Tɛkɛ mi a lar kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ gua̱a̱ŋ wä thi̱n. Ɛnɛ ca kɛ jiök ji̱n. Ba ji̱ ta̱a̱ dhɔr kä America. Ba ji̱ ta̱a̱ dhɔr kä Australia. Ba ji̱ ta̱a̱ dhɔr kä India. Ba ji̱ ta̱a̱ dhɔr kä Kenya, kä Ethiopia, kä Uganda. Mi lar kɛ nɔ. Ca gɔ̱a̱r wan mɛ bä. Ɛ ɣöö nɛ bath kɛ ni kɛ ko̱o̱ŋ wa raan i̱ wä wee walɛ. Bi raan i̱ thik gua̱a̱ bi wee ŋän ɛ wuɔc rɔɔdɛ kä South Sudan. Wa tɔ̱ ciëndä. Kän tɔ̱ kɛ wuɔc kɛ kɛ mɔ ya kɛn ɛn promise bä. Ba i̱ mi̱eth cäŋ ya i̱ woc. Bi ŋot ɛ lap raandiɛn nhɔakɛ kɛn. Mi nhɔakɛ jɛ kɛn ɔ ɛn jɛn ɔ ya thok. Cɛ bi ruac. Kä Junub wee bɛ te wee dɛ te kuat Nuäär ti di̱t bi jɔɔc kä kumɛ. Cɛ bi lat nɔ kɛ ɣöö wa woc bɛ ŋun mi mi̱eth kɛ jɛ so bɛ yuk biɛt. Kɛ ɣöö ya kɛ jɛ kɛn nɛ ri go̱o̱r ni mi̱eth. Jɛ luɔr kä kɛn bi kuat Nuäär bi dɔŋ dɔɔr. Ba moc in position ba woc. Ya i̱ koc cieŋ. Kä lisa ba i̱ mi̱eth nɛ kɛn thi̱n. Ɛ guarantee mɛ a thop kɛ ɛn jɛn nak kɛ kɔn ɛ Nuääri kɔn te guɛy nɛ banɛ thiee gaat kä gaat yɛn bi luny nikä. Ca gua̱th tin wä gaat yɛn thi̱n ca rial kä kɛn. Ɛnɛ. Number 4. Ca nɛn ni lar bä kɛn kɔn mɛ tuɔɔnɛ jɛ ɛn wä bi Junub banɛ tekɛ Junub. Ŋuan ni Nuääri kä kumɛ Nuääri kɛ jɛn bä däk kä kumɛ ŋuan ni 80%. Ɛnɛ ca i̱ bi gui̱i̱ kɛn kä ɣöö bia tekɛ power yɛn ɛ tɔ mi ŋuan ni yɛn kä kumɛ ɛn jɛn bia tekɛ power. Ti do̱r mi liŋ rɔydɛ kiɛ mi ben nhiam ɛn jɛn ni mi wan. Cikɛ wee kɔn gaatkiɛn kɛn ja̱a̱ŋ bi ŋuan ni kɛn kä kumɛ. 80% bɛ la ja̱a̱ŋ. Ba woc kä Nuääri ba gaatdiɛn ti ŋuan ba recruit. Kɔn Nuääri kɛn do̱r in kɔŋ banɛ la nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw. 20% kä kumɛ. Mi luɔr kɛ kɛn ɛnɔ. 20% ti in kɛn banɛ wä da̱a̱k kɔn do̱r ti jiɛn bäkɛl wi̱i̱ diɔ̱k. Banɛ yi wä ga̱a̱r kɛ 20% ti. 80% ya naŋ kɛn ja̱a̱ŋ ɛnɔ. Ɛnɛ. Number 5. Cikɛ wen nɛ ba economic dhɔaariɛn. Kɛ ta̱a̱ thuɔ̱ɔ̱ Junub South Sudan. Bɛ gɔaa ba la̱rɛ bɛ gɔaa bɛ la mi bumbum. Mi luɔr kɛ kɛn kɛ mi luɔr kɛ kɛn dääni kua̱a̱ni dhɔaar dääni kua̱a̱ni Junub. Ba la̱r bi gɔaa kɛn. Kɛ ba lɛlɛ bi pa̱a̱r mi luɔr kɛ kɛn nɔ luɔr kɛ ni ɣöö kɛ kɔn nɛy ti kɔn do̱r kɔn wa kɔn dhiac dɔɔr ba kua Junub ba yut däär rɔ̱diɛn ɛn lät. Cɛr kat kɛ ŋuni ɛn ja̱th. Cɛ mi la̱r kɛ kɔn läŋ wen kä position ni. Gua̱th lät ni organization ni mäni position ni kä kumɛ. Ɛmɛ te thi̱n ɣöö bi ŋuan ni kɛn. Kiɛ ba däär rɔ̱diɛn ɛ ca do̱r mi dɔ̱ŋ ca go̱r thi̱n ca gɔ̱a̱r thi̱n. Bi economic ba kulɛ da̱a̱k kɛn kä rɔ̱diɛn. Cɛ yɛrɛ business ɛ business cieŋ. Ko cɛ ca yu lar kɛn mi wa kɔn dhiac dɔɔr bi yu bi nyuur. Yɛn ji̱ ŋu mɛ mɛ mɔ yɛn. Yɛn ji̱ pew mɛ mɛ mɔ yɛn. Yɛn ji̱ län ba yu bi däär jɛ kɛn ɛnɔ. Number 6. Mi mɔ lastly. Number 6, ca kuru lar kɛn kɔn bɛ thin Nuääri kumɛ opposition yɛ ta̱a̱ ti IO ca go̱o̱r kɛn. Ɛ reason kual yɛn ɛ Gat Macar ɛn jɛ nɔ. Ka lɛlɛ Riek Macar ka yɛ mention. Ca wä lɛlɛ ɛ yɛn Nuäär leader mi go̱o̱r ɣöö dee bɛ tekɛ say kä Junub kɛ dee la wur mi bum. Ca go̱o̱r kɛn. Jɛn kual yɛn ɛ Gat Macar. Kɔn ni caŋ la kuan ruac i̱ nak na Gat Macar. Mɔn. Mä ji̱ ram mä yi̱ gɔ̱a̱r bi hɛn wanɔ. Mä ji̱ ram mä ji̱ ci thuk kɛ wa̱i̱ni liŋ liŋ ɛ thokdä. Ca gɔ̱a̱r wanɛ. Lo̱kɛ ni wun Nuäärä mi bum mä ŋa̱c kɛ kɛn ɣöö bi Nuäärä bi bɛ lär kä kɛ dee la ram mä di̱i̱t kä kumɛ ca go̱o̱r kɛn. Ci ɣɔ̱k kɛ kä mi wɛ jɔɔc tɛ kuäär Nuäärä mi bum mi cɛ mä ya̱a̱ dee luäŋ ɛ juɔ̱ɔ̱c. Ba division cause kam nikiɛn ci kuäär reason yɛn kɛ Gat Macar. Ɛn jɛn ɣöö bikɛ yu confuse Nuääri ba yu kui̱ mi lɛl kɛ kɛn ɛ leŋu. Bɛ yu kui̱ cikɛ yu bi ruac kɛ thuk kɛn. Bi nɛy ti wee ba te pekɛ, bi nɛy ti wee ba te pekɛ kä bɛ yu te nɛy te bi yu wä kä kumɛ ba diɛn yu mar thi̱n bi yu wä ci Nuääri yi fail. Kan nɛnɛ pɛl yɛn nɛnɛ dɔɔran kɔn Nuääri. Jɛn juɔc kɛ kɔn nɔ.